Takulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Ife a Lahiri KTV timabweretsa mapulogalamu okuziwisani ndi dziko lathu lino la Malawi mene likuyendera komanso mmene tingaliwombolere. Amene analipo kumeki komanso zochitika zonse zimene zinali kumeki. Ineyo nkhawa yanga yayikulu imene inalipo pambalipo kuti tinapanga raise ma issues ofunikira kwambiri okhudza na makamaka ndi audit ya electoral management system imene ilipo EMD, election management device, imene akufuna kugwiritsa ntchito ameki, imene kampani yake ndi ya Smartmatic. Sitinakhutitsidwe nayo titayiona mavuto amene adawunikiridwa kale m'mayiko amene system imeneyi adagwiritsapo ntchito. Kwapezeka kuti mayiko ena kuli zolankhula kutendere kusowa chifukwa cha katundu ameneyo. Ndiye ife tinaona koyambirira kuno kuti bwanji chinthu chimenechi ameki achike pambali. Sitinachedwe chifukwa chonena kuti tatsala ndi masiku 138 to elections. Kumbukirani ni 2020 90 days anthu anakonzekera zisankho mpaka na zidatheka. So ife tikupempha kuti within the 148 days atichotsere katundu ameneyo, chifukwa katundu ameneyu wabwera ndi zinthu zina zimeneno zukana kuti tizikhulupirire bwinobwino kuti zisankho zathuzo zikhonza kudzakhala zabata. Chifukwa tikuwuzidwa kuti kuvota kukhonza kukhala kwa manyo, komano tabulation of results or transmission of results katundu amene adzakhala involved, zimene ife tikuona kuti zili ndi kuthekera kobweretsa mpungwepungwe. Nkhani ina ndiyo panga audit machine ameki. Kodi ameki akukana bwanji kuti machine awo anthu asapange audit? Ngati akufuna kupanga audit apereka condition yokuti those who want to audit their machines, they should give a scoop of what they want to do, in which to me zikundionetsa kunena kuti zili ngati iwe ufuna ukafufuze nyumba nde akukuza kunena kuti mukhonza kulowa kuthera pa balaza kuchipinda musalowe, koma ngati mukufunanso kufufuza nyumba muno mudzanene kuti kodi mudzafuna kufufuza pati ndi pati kuti ine ndikonzekere. Zimene zili sizingapereke tanthauzo lina lililonse la auditing. Ndeta una kunena kutinso mkulu woyendetsa zisankho uja timamutcha kuti chief elections officer, tili mkati mwa meeting anafika popsa mtima mpaka kumenya matebulo achitetezo kulowa mkati muja ife tili momwemo. Zimene zinandipatsa chithunzithunzi chonena kuti munthu amene isangakwanitse kuyendetsa nkhani ya chisankho, chifukwa nkhani ya chisankho imafuna kudekha mtima, kumvetsera, chifukwa ali pamenepo chifukwa cha Malawi. Ndizoona kuti ukhonza munthu kupyesedwa mtima mwina ndi zimene wina wayankhula, koma chief elections officer akafike pomenya matebulo kuti ya papaso kuli bwino tingozitaya izizi anthu amene wawa something like that. Ineyo ndinamva chisoni because ndimayang'anana naye ndithu maso ndi maso, chifukwa mmene tinakhalira kumeneko kunaliko kuti amene anali chairperson mzanga Comrade Pesh nakhala next to him kumagawana manotes. Nde tinayang'anana ndi ameki chairperson amayi Talimanja komanso iyeyu chief elections officer amene ifeyo kwa ife timamulemekeza kuti ndi munthu amene angatipangire ntchito yonena kuti Amalawi ambiri adzakhutitsidwe nayo. Koma ngati akumenya matebulo this time, do we believe kuti munthu amene akhoza kuyendetsa chisankho chabata? Ineyo lerolo ndaluza trust ndi behavior amene ationetsa. Komanso kunali kuyitaniridwa kuti tidye timabanzi pamene timatuluka. Anthu achonsecho atiuza kuti inu simudzalandira kalikonse kuno, mwina amaona ngati sitipita, koma ife tidapita atopanda kalikonse. Tayuza ndithu ma transport athu, kugona kumalipira tokha, kupita kumene kuja akati noti mwe Fanta ndi timabanzi takana, tanena kuti izizi mupeze owapatsa, ife sitidya ndipo tinatulukadi fa ndi chipongwe. Malawi Electoral Commission inayenera kuti aliyense amene akupita ndi madandaulo a genuine ngati athuwa zimene zikukhudza Amalawi ambiri iwo aja azithangatira zimenezo.
kuti ziwathandize kuti ayendetse chisankho chopambana chovomerezeka ndi wina aliyense. Koma ngati adzika condition yonena kuti ngati inu mukubwera ndi nkhawa zanu sitidzakupatsani chilichonse, zili ngati kuletsa kapena kuphwanya ufulu wa munthu wakumudzi amene alibe china chilichonse kuti apite ku MEC, chifukwa zinena zoti ndilibe ndalama yoti ndikafikire ku ofesi ya MEC. Pamene iwo ene akumakhala ndi ma meeting wiki ina liyonse, tsiku lina lililonse kugwiritsa ntchito ndalama zathu za Malawi. Uwu ndi mwano, uwu ndi mtudzu. Ndiye ife tikunena kuti sitivomera zopoyira zina zilizonse zolingana kuti ino padzakhale chisokonezo kapena kutsamvitsitsana chifukwa choti wina wake wakakamira kuti ine izizi ndizipanga chifukwa chokuti ndi zimene malamulo akundiuza. Ife tikunena kuti malamulo to aeni ake ndi anthu, lamulo lidzikhala lokomera anthu. Pasamakhale malamulo amene no anthu azifinyika chifukwa chokuti pali anthu ena ake afuna akwanitse zofuna zawo. Ndiye ndikufuna ndikutsimikizireni makomrades kuti ife takonzeka, tayika miyoyo yathu pachiswe kukuchitika zinthu zambiri kulilongwe kuno. Andi tikudziwa kuti mmene tikuyendera tikuyenera kuti no Ambuye yekha Mulungu wakumwamba komanso mapemphero anu nonse a Malawi atitetezere ife anthu amene tili pa ground. It's not easy kuchoka ku nyumba kwako kwasiya ana ndi banja lonse kudzabwera kudzagwira ntchito imeneyi ya dziko. Ndikudzipereka kwa paderadera kumene tikusoweka mapemphero anu komanso chilimbikitso chanu. Sitikufuna elections management device EMD kuti igwiritsidwe ntchito mu Smartmatic, imene kuchoka ku Smartmatic. Komanso tikufuna pakhale access ya audit kuti anthu akathe kuona mayina amene anthu adalembetsa, chifukwa taona kuti pali zina zimene machine amenewa sadazichite bwino. Mwachitsanzo, kodi munthu ngati akumatha kulembetsa kawiri machine omwe osazindikirika bwinobwino, iwo akutuzazo kuti ayi zili ngati chimene no chikumakapanga detect ndi final data imene ikumalandira kumapeto, koma kumene ukupangira register kuja sichikupanga detect. Komanso there is a case in which some of the tabulation of figures in some other polling centers kumene anthu adalembetsa kale, when the names are coming, it comes with a slight difference, some differences with the figure imene anthu amapanga record pa ground. Ndiye ife tikunena kuti ngati system isakutha kupanga zinthu zina zimene timayembekezera kuti system izitha kuzipangira pa yokha, chifukwa chani tikuyika kamera kuti idzatipatse zolankhula. Chabwino ngakhale iwo akuyikhulupirira, koma ngati anthu ambiri asakuyikhulupirira akuyenera achisiye kuti tidzakhale ndi zisankho zimene tachitira mbuyo mu, chifukwa even boma lilipoli lidagwiritsa ntchito ndondomeko yomwe yamanyo kungowerenga kunyamula kukadziwerenga. Ntchito ikadalipo, we are the citizens, so we need to fight for our well-beings. This is the future of our children. We need to think about the children of today. Kodi ngati achinyamata ambiri akungokhala kusowa zochitawa, tsogolo lawo tikuliona mwamtundu wanji? Kodi azimayi amene mabizinesi awo adatha chifukwa choti profit sikutheka tikuwaganizira bwanji? Nanga anthu achikulire amene lero akusowa chithandizo chifukwa choti ana mtawuni mwakulephera kuti apeze zofunikira kuti atumize kumudzi. Kodi nanga kukwera kwa zaulimi, zipangizo zaulimi kumene kukupangitsa kuti anthu asatulutse chakudya, asakhale ndi chakudya, azingokhala ndi njala, tikuganiza bwanji? So as a nation, let's come together and fight this battle together. Ife sitibwerera mbuyo, we need your prayers and support. Experience itithandizira kuti tidziwe kuti apo tisaponde, apo tiponde. Tachokera kutali kwambiri, andi apapa tigwira ntchito. Zikomo kwambiri, Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Speaking from the capital city of Malawi, Lilongwe. Share our video, ipangani share video yathu, komanso like, osayiwala kupanga subscribe. Tizikupasani maprogramu osiyanasiyana ofuna kuti tiwombole dziko lathu lino la Malawi. Ifala Hill KTV tili nanu.